Hello guys, let's make our egusi soup together. Our ogbonge egusi soup. See am, our meat dey fire now. Our shaki, pomo, abodi, all the orishi orishi, all the obstacle with our stockfish. E dey fire. Now I come say, okay, make I put my ginger powder. I come put my ginger powder. I come put my garlic powder. I come put pepper. I come put everything wey I need to put take boil this meat. I come put my seasoning cube. I come put everything wey I need to take boil this meat. Guys, if you have not shared my video, if you never share my video, what are you waiting for? I come put my seasoning powder first before I put seasoning cube. So I come put salt, put everything wey I need to put to take boil this meat wey we want to cook correct our egusi soup. So this egusi soup, I no know say e go many reach like this. Una just dey watch this video, una go see where I change pot, wey I see say the thing don over me. E don pass be careful. Now I carry big pot come out. I come change am. I come put my dry pepper. Oh yeah. Small one wey I put for this pot, if you see how e come many come out, I come dey even dey use spoon dey pack am comot. My people, today recipe, na ogbonge recipe na we do. So our tomatoes don almost dey fry. I come dey put the necessary ingredients, put my Maggi, I come put my Knorr cube, I come put am, come put salt, put the necessary things wey I need to put. So e don dey boil. So I come dey turn am, dey turn am, dey turn am. I come test am whether e go well, the thing go well. So I still dey turn am, make e no go burn for down because the thing don dey dry. I still dey turn am, dey turn am, dey turn am. Our egusi don come o. This one na the egusi wey we wan cook. So I don dey pour am put. See am, I don dey pour am put. I see say, ah, I never even put meat. All the meat wey I boil, I never put am. Pot don full. I got to change the pot o, my brothers and sisters. I come change the pot. So I don dey fry our egusi, dey fry am, dey fry am, dey fry am. Make e for dry. This oil, you no see am. Upon say I don still remove for inside. See am, see the time wey I dey remove for inside the oil wey I dey scoop some come out. Upon say I don still remove for inside, the thing still many. Na I just leave am like that. Na I say, okay, make you use am dry. I dey still dey fry am, dey fry am, dey fry am. Na when I wan carry meat come out, make I turn put. Na I see say the thing don too much o. I got to change. So my people, I don carry my meat, I don dey pour am put. So all the orishi orishi, I don dey pour am put inside. Na I see say, hey, the pot don pass be careful. I got to change the pot immediately. So my lovely hubby come go bring pot come for me. Come go bring my big pot come for me. I come turn everything put for inside the pot. I come on all my four gas. I come on everything. Make the big pot, make everything for boil together, everything for circulate together. So if not for this big pot, if not be this big pot, this our egusi for not done well. For not come and say everything don boil together now. I wan put our leaf, I wan put our uziza and dry fish. I don first put my dry fish, I come put my uziza leaf and the scent leaf. Come put am, put am, put am. I go still put spinach o. Come carry my spinach, I come put am inside. I come turn everything together, make everything send them together, make everything blend. I come turn am together o, turn am, turn am, turn am, turn am. Una know say I like turning well well. So I come turn everything, I come cover am. Make the thing, make e done well. Because if egusi not done, you go sit down for where you not supposed to sit down put. So I come leave am make e done well. Come done, as I test am, everything don enter well. So now I say, okay, make I cover am. Please, guys, share this video. Our egusi go soon done o. Our egusi go soon done, e remaining small. So I come turn am again, I come cover am. I come put crayfish. I see say for me to put Maggi, make I just put crayfish. I come put crayfish. If you taste this egusi, very delicious. So I come cover am, make the thing boil well well.